bienvenidos a Mente y Aprendizaje. Antes de entrar de lleno al tema de hoy, quisiéramos hacer una pequeña pausa. Queremos felicitar, muy sinceramente, a la Pastoral de la Salud. Hicieron esta caminata hace poco, un paso por la salud mental, y la verdad fue un éxito. ¡Qué iniciativa tan valiosa y necesaria! Totalmente de acuerdo. De verdad que sí. Eventos así son, bueno, cruciales, ¿no? Especialmente aquí, en nuestra República Dominicana. Ponen el tema sobre la mesa, un tema vital como es la salud mental. Ayudan mucho a romper estigmas y nos recuerdan la importancia de cuidarnos integralmente. Es que fomentar estos espacios, estos diálogos, este apoyo es fundamental. Y justamente, conectados con esa necesidad de diálogo, de bienestar emocional, hoy vamos a explorar a fondo las ideas de una conferencia, una muy significativa. Se titulaba Sanar cicatrices para embellecer tu persona. Esta charla la dio una figura muy destacada aquí en el país, el educador, psicólogo, investigador dominicano Jesús Peña Vázquez. Nuestra idea hoy es, desentrañar juntos esas claves que él compartió sobre cómo podemos transformar nuestras heridas del pasado, esas marcas que al final todos llevamos, ¿no? Y convertirlas en fuentes de belleza interior y de fortaleza. Es que es un planteamiento realmente transformador, sí. La idea central no es negar el pasado, no es actuar como si el dolor nunca hubiera pasado, para nada, sino encontrar una manera de integrarlo, pero constructivamente, ¿sabes? A nuestra vida. Se trata de mirar nuestras cicatrices emocionales, esas huellas de experiencias difíciles, y no verlas como defectos, como algo de qué avergonzarse, sino como testimonios de nuestra historia, de nuestra capacidad de resistencia y potencialmente de nuestra belleza única. Precisamente. Y creo que es útil aclarar esto desde ya, ¿no? Que esta perspectiva no es solo para quienes han vivido, digamos, traumas muy extremos. Las reflexiones de Peña Vázquez, la verdad, resuenan con cualquiera que haya pasado por rechazo, pérdidas, decepciones, fracasos. Esas tormentas que de una forma u otra son parte de la vida. Todos tenemos nuestras marcas, ¿cierto? Así que, sin más preámbulos, vamos a adentrarnos en estas ideas. Para comenzar, ¿cómo podríamos definir un poquito mejor estas cicatrices emocionales? Hablamos de eso, pero entendemos que no es solo lo físico, ¿verdad? Exacto. El enfoque está en lo interno, en las marcas psicológicas. El material fuente es de hecho bastante claro en esto. Menciona un abanico amplio de experiencias, desde traumas infantiles, pérdidas significativas, y no solo de seres queridos, también sueños, seguridades perdidas, experiencias de rechazo, de abandono que dejan una huella profunda, fracasos que nos golpean la autoconfianza, incluso las secuelas de relaciones tóxicas o de abuso. También incluye esos duelos que no se terminaron de procesar bien. Y la distinción que se hace es útil. Una herida emocional está activa, duele ahora, como que sangra. Una cicatriz, en cambio, es la marca que queda después de que la herida cerró. La fase aguda ya pasó, pero esa zona sigue sensible, ¿sabes? El recuerdo está ahí. Esa distinción es clave, sí. Entonces, ¿qué pasa si no les prestamos atención a esas cicatrices? Si decidimos ignorarlas, minimizarlas o simplemente seguir adelante sin procesarlas. La conferencia advierte de consecuencias que pueden ser, bastante serias. Definitivamente. No atenderlas puede tener un impacto, profundo y muy generalizado. En lo emocional, por ejemplo, pueden ser la raíz de una ansiedad que está ahí flotando, crónica, o de episodios depresivos que vuelven y vuelven. Un miedo intenso al abandono que te sabotea las relaciones, dificultad para confiar, baja autoestima persistente, o esos sentimientos paralizantes de vergüenza sobre quién eres. Y supongo que todo eso interno, se manifiesta afuera, ¿no? En cómo actuamos, cómo nos relacionamos. Así es. A nivel de conducta, estas cicatrices que no están sanadas pueden alimentar patrones de relación disfuncionales. Nos llevan a repetir dinámicas que nos hacen daño. Pueden aparecer como autosabotaje, impidiéndonos alcanzar metas o disfrutar de lo que logramos. Muchas veces las adicciones o las conductas compulsivas son como intentos fallidos de anestesiar ese dolor que está debajo. También pueden llevar al aislamiento social, a estar siempre hipervigilante, a necesitar controlar todo,
o a tener una dificultad enorme para poner límites sanos. Y eso nos deja muy vulnerables. Incluso el cuerpo. Fíjate, el cuerpo puede resentirse. Tensión muscular crónica, problemas de sueño que no se van, y a veces hasta se desarrollan condiciones psicosomáticas. O sea, el malestar emocional se expresa con síntomas físicos. Es muy revelador cómo se cuestiona esa narrativa cultural que oímos tanto, ¿no? Eso de sé fuerte, supéralo rápido, no mires atrás. Como si reconocer el dolor fuera, no sé, una debilidad. Ese es un punto medular, sí, y muy liberador que plantea la conferencia. Culturalmente, es verdad, a menudo nos presionan para minimizar el dolor, para pasar página casi inmediatamente. Pero la sanación real, la de verdad, no pasa por olvidar o suprimir, pasa por integrar. Implica la valentía de mirar el dolor de frente y atravesarlo, no esquivarlo, y hacerlo con autocompasión. Hay una idea muy poderosa que resuena en el material. Aquello a lo que nos resistimos, pues, tiende a persistir. Ignorar la herida no la cura, solo deja que se infecte en la sombra, digamos. Entendido. Entonces, si la clave es integrar, ¿cómo se ve ese proceso de reparación? ¿Cómo se transforma la herida en una cicatriz? Integrada, incluso embellecida. La conferencia detalla como un camino, ¿no? En varios pasos. El primero lo llama reconocer. Sí, el punto de partida es un acto de coraje, de valentía, atreverse a mirar la herida y ponerle nombre. Exige una honestidad muy profunda con uno mismo. Implica hacerse preguntas como ¿qué fue lo que de verdad me hirió en esa situación? ¿Qué perdí exactamente? ¿Confianza, seguridad, inocencia, una relación? ¿Qué partes de mí siento que quedaron como dañadas, fragmentadas? Sacar la herida a la luz, identificarla, es el primer paso, indispensable para poder sanarla. El siguiente paso es sentir. O sea, dar espacio a las emociones que surgen, incluso las más difíciles o las que culturalmente tachamos de negativas, ¿no? Como la rabia, la tristeza profunda, el miedo. Y hacerlo sin juzgarnos por sentir eso. Correcto. Desde esta perspectiva, las emociones no son el enemigo a vencer. Para nada. Son mensajeras, muy valiosas. Nos señalan qué necesita nuestra atención, qué asunto interno sigue ahí, pendiente. Permitirnos sentir esas emociones de forma saludable, que no significa actuar impulsivamente desde ellas, ojo, pero tampoco reprimirlas, es crucial para procesarlas y eventualmente transformarlas. Llorar sin culpa, sentir la rabia sin juicio, reconocer el miedo sin vergüenza, todo eso es parte del proceso reparador. Comprendo la idea de permitir sentir, pero, a ver, ¿qué pasa si esas emociones se sienten abrumadoras? ¿Ofrece la conferencia alguna guía sobre cómo sentir sin que la emoción nos ahogue? Es una pregunta muy pertinente, sí, porque aunque la conferencia enfatiza la importancia de sentir, también implícitamente sugiere que este proceso muchas veces requiere apoyo. No se trata de sumergirse sin salvavidas. No. Aquí es donde entran herramientas como la terapia, el mindfulness o el apoyo de una red segura de gente de confianza. Se trata de sentir de forma contenida, gradual, muchas veces con acompañamiento, para poder procesar sin retraumatizarse. No es inundarse. Es navegar la emoción. Gracias por esa aclaración, es importante. El tercer paso mencionado es comprender. Y aquí se hace énfasis en que no es justificar lo que pasó, sino buscar un significado, construir una narrativa que nos sane. Preguntas como, ¿qué lección saco de esto? ¿De qué manera me transformó esta experiencia? ¿Qué fortalezas que ni sabía que tenía descubrí en mí a raíz de este dolor? Exacto. Y esa distinción es fundamental. Comprender no significa justificar el daño, sobre todo si fue infligido por otros. Nadie tiene por qué encontrarle un lado bueno al abuso o a la negligencia, por ejemplo. Se trata más bien de encontrar un significado personal, algo que nos devuelva el sentido de control sobre nuestra propia historia. Es identificar patrones, entender dinámicas, interpersonales o internas, y crucialmente, decidir qué aprendemos de esa experiencia para no repetir ciclos que nos hacen mal. Es, en esencia, recuperar la autoría de nuestra propia vida, de nuestra narrativa vital. Decidir cómo contamos nuestra historia. Este paso, el de encontrar significado,
Parece ser un punto de inflexión clave, ¿verdad? Sí, totalmente. Luego viene perdonar. Un concepto que, bueno, sabemos que puede ser complejo y a veces genera resistencia. El perdón como un acto de liberación personal. No se trata tanto de exonerar a quien nos hizo daño, sino de liberarnos nosotros del peso del rencor, del resentimiento, de ese ciclo agotador de revivir el dolor una y otra vez. Significa soltar la necesidad de venganza o de que el otro pague. Es como dejar de poner la misma película dolorosa una y otra vez en nuestra mente. Implica una aceptación radical de que el pasado no se puede cambiar y una elección activa de que ese pasado no siga determinando nuestro presente y nuestro futuro. Y algo muy importante que se recalca: el perdón también incluye el autoperdón. Perdonarnos por no haber sabido actuar de otra manera en ese momento, por haber confiado, por quizá haber seguido en una situación dañina más tiempo del necesario. Y llegamos al último paso: integrar. Hacer que la cicatriz forme parte de nuestra belleza singular. La metáfora del kintsugi que usa la conferencia es, realmente poderosa en este sentido. Es una imagen bellísima, sí, y muy elocuente. El kintsugi es ese arte japonés de reparar cerámica rota, ¿verdad? En lugar de tratar de ocultar las fracturas, las rellenan con laca mezclada con polvo de oro o plata o platino. Las líneas de rotura no solo se reparan, sino que se resaltan, se embellecen. Se reconoce que la rotura es parte de la historia del objeto y ahora contribuye a su valor, a su singularidad. La integración emocional es un proceso análogo. Es aceptar que lo vivido, con su dolor y su aprendizaje, es parte indeleble de nuestra historia. Es reconocer y honrar la resiliencia que demostramos al sobrevivir y seguir adelante. Y finalmente, es usar esa experiencia ya procesada para crecer, para madurar e incluso, potencialmente, para conectar o ayudar a otros. La cicatriz no desaparece, pero se transforma en una línea dorada en el tapiz de nuestra vida. ¡Wow! La metáfora del kintsugi de verdad que cambia la perspectiva. Nunca lo había pensado así. Esto nos lleva directo al corazón de la conferencia, la idea de embellecer a la persona a través de este proceso. ¿Cómo se redefine la belleza aquí? Más allá de lo superficial, claro. La propuesta es una visión de la belleza mucho más profunda, más auténtica. La verdadera belleza, desde esta óptica, reside en la autenticidad, la de quien se acepta plenamente, con sus luces y sus sombras, con su historia completa, incluidos esas cicatrices ya integradas. Se encuentra en la compasión hacia uno mismo y hacia los demás que a menudo nace del propio sufrimiento sanado. Esto permite una comprensión única del dolor ajeno, ¿sabes? Reside también en la sabiduría que emerge al transformar la adversidad en crecimiento, y se manifiesta en esa fortaleza vulnerable, la de quien puede mostrarse honestamente, con su fragilidad reconocida, sin necesitar máscaras. Es una visión muy inspiradora, la verdad. La conferencia también menciona un modelo de transformación como en etapas. Pasar de sentirse víctima a reconocerse sobreviviente y finalmente a convertirse en creador de la propia vida. ¿Podrías desglosar un poquito esas etapas? Sí, es un modelo que ayuda a visualizar el progreso, aunque, bueno, no siempre es estrictamente lineal, ¿no? La etapa de víctima se caracteriza por sentirse definido por el dolor, como atrapado en él. Con una sensación de impotencia, de falta de control, la identidad gira en torno a la herida. Pasar a sobreviviente marca un cambio crucial. Se reconoce la propia fortaleza por haber resistido la adversidad. Se sale del estado de crisis aguda y se inicia activamente la recuperación. Ya no se es solo la herida. Finalmente, la etapa de creador implica recuperar plenamente la agencia personal. La persona elige conscientemente darle un sentido a lo vivido, integrar la experiencia y a menudo usarla para construir una vida con propósito, quizás incluso ayudando a otros que pasan por situaciones similares. Ya no solo se sobrevivió, sino que se crea activamente significado y futuro a partir de lo que ocurrió. Y en esa etapa del creador, las cicatrices como que adquieren un nuevo valor. Se mencionan como credenciales de compasión. Alguien que ha sanado puede acompañar a otros de una manera muy particular.
Exactamente. Las cicatrices sanadas otorgan una capacidad única para escuchar sin juicio, porque se conoce íntimamente el terreno del dolor, ¿entiendes? Aportan una sabiduría práctica, forjada en la experiencia directa, no solo en la teoría, y transmiten una esperanza muy tangible, encarnada en ese mensaje implícito de «si yo pude atravesar esto y encontrar un camino, tú también puedes». Es una compasión que no es solo sentida, sino vivida y demostrada. Para que todo esto no se quede en lo abstracto, la conferencia también aterriza en herramientas prácticas. ¿Cuáles se destacan como apoyos importantes en este proceso de reparación? Se subraya, y es importante hacerlo, el valor de la terapia psicológica profesional, especialmente cuando el dolor interfiere mucho con la vida diaria, cuando los síntomas persisten, si aparecen ideas de hacerse daño o simplemente cuando sentimos que nuestras propias herramientas no son suficientes. Se mencionan enfoques específicos como la terapia cognitivo-conductual, TCC, que se enfoca en cómo los pensamientos afectan emociones y conductas, EMDR, una técnica específica útil para procesar recuerdos traumáticos, terapia de esquemas, terapia centrada en la compasión, terapia narrativa, entre otras. Pero también se da mucho peso a las prácticas de autocuidado emocional que podemos implementar nosotros mismos. Escribir un diario terapéutico, practicar mindfulness o meditación para estar más presentes y observarnos sin juicio, usar la expresión creativa, arte, música, escritura, como vía de salida para lo que no se puede decir con palabras, y conectar con la naturaleza, que tiene beneficios reparadores bien conocidos. Y se insiste en algo crucial. Este camino raramente se recorre en solitario, ¿verdad? La comunidad, el apoyo social es fundamental. Absolutamente fundamental. El aislamiento puede agravar las heridas. Se necesita una red de apoyo sólida. Esto puede incluir grupos de apoyo con personas que comparten experiencias similares, amistades saludables donde prime la confianza y se pueda ser vulnerable sin miedo, comunidades de fe para quienes esa dimensión es importante y, por supuesto, la relación terapéutica en sí misma. Además, se mencionan prácticas espirituales individuales, según la tradición de cada uno, y algo esencial tanto para sanar como para prevenir futuras heridas: aprender a establecer y mantener límites saludables. Decir no, alejarse de vínculos tóxicos, comunicar nuestras necesidades. Eso es parte integral de la sanación y del autocuidado. Casi al final se introduce el concepto de vivir con cicatrices bellas, que suena a una aceptación muy profunda. Sí, es como llegar a un punto donde la lucha contra la propia historia cesa, se la abraza. No porque necesariamente nos guste todo lo que pasó, claro, sino porque es nuestra historia, la que nos formó y nos trajo hasta aquí. Hay una idea muy liberadora en el material. El pasado no tiene por qué definir nuestro valor intrínseco, pero sí enriquece la complejidad y la profundidad de nuestra historia personal. Es integrar la totalidad de la experiencia. Y respecto a compartir esa historia con otros, se hace una advertencia importante. Y sanación puede ser increíblemente poderoso, tanto para nosotros como para quienes nos escuchan. Ayuda a romper estigmas y a que otros se sientan menos solos. Sin embargo, la clave, según se enfatiza, es hacerlo desde la cicatriz integrada, no desde la herida abierta. Es decir, cuando ya hemos procesado lo suficiente, cuando contarlo no nos desborde emocionalmente y cuando el propósito principal es conectar o ayudar, no necesariamente buscar validación o revivir el trauma en crudo. Es un acto que requiere discernimiento sobre el momento y el contexto adecuado. Esto conecta con la idea de la belleza de la vulnerabilidad, que a menudo se asocia con el trabajo de Brené Brown. Ser auténticos en un mundo que presiona tanto por la perfección aparente. Exactamente. La vulnerabilidad, entendida no como debilidad, sino como la valentía de mostrarnos como somos, con nuestras imperfecciones y cicatrices reconocidas, se ve como la cuna de la conexión humana genuina, de la creatividad y del cambio significativo. Nuestras cicatrices, al ser integradas, nos hacen más reales, más humanos. En una cultura a menudo obsesionada con las apariencias, la autenticidad que nace de aceptar la propia historia completa es casi un acto revolucionario. ¿No crees? Totalmente. Y el punto culminante es cómo estas cicatrices, una vez sanadas e integradas, pueden incluso transformarse en un propósito de vida.
El mayor dolor convertido en la mayor misión. Profundamente difíciles, como abuso, adicción, pérdidas traumáticas, enfermedades graves, encuentran un nuevo y poderoso sentido a sus vidas al canalizar esa experiencia para ayudar a otros. Se convierten en activistas, fundan organizaciones, acompañan a quienes están pasando por lo mismo. Es una forma de otorgar un significado trascendente al sufrimiento, de asegurar que no fue en vano, transformando la herida en un servicio, en un legado. Entonces, haciendo como una síntesis final, el objetivo de este proceso de sanar cicatrices para embellecer tu persona no es borrar el pasado, ni pretender que las heridas nunca existieron, ¿eh? No, en absoluto. El objetivo es integrar esas experiencias en la narrativa completa de quiénes somos, de tal manera que ya no sangren en silencio, ya no dicten nuestras decisiones desde el miedo o la desconfianza, ya no sea el motivo de vergüenza oculta. Al contrario, pueden convertirse en fuente de sabiduría personal, de una compasión más profunda hacia nosotros mismos primero y luego hacia los demás, y de una fortaleza auténtica. Esa que nace precisamente de haber conocido y transitado la propia fragilidad. Embellecemos nuestra persona, según esta visión, al abrazar nuestra humanidad completa, con toda su complejidad, al honrar nuestro proceso de sanación, que rara vez es lineal, ¿verdad?, al tratarnos con la misma bondad y paciencia que le ofreceríamos a un buen amigo, al, si así lo elegimos, usar nuestra historia para conectar o contribuir, y fundamentalmente, al permitirnos ser auténticos. Y el mensaje de fondo es profundamente esperanzador. Las cicatrices son, en última instancia, la prueba irrefutable de que hemos vivido, no solo existido. Demuestran que hemos librado batallas, a menudo invisibles para el mundo exterior. Son testimonio de nuestra resiliencia, de que somos más fuertes de lo que quizá pensábamos. Son la evidencia de que hemos sobrevivido al 100% de nuestros peores días hasta hoy. No somos solo nuestras cicatrices, pero son una parte innegable de nuestro ser. No nos definen por completo, pero nos enriquecen con capas de profundidad. No tienen por qué limitarnos indefinidamente, pero sí pueden enseñarnos lecciones invaluables. No nos afean, nos hacen auténticos. Y en esa autenticidad radica una belleza profunda y conmovedora. Peña Vázquez. ¿Qué pasaría si imaginamos por un momento un mundo donde cada persona aprendiera a ver sus cicatrices emocionales no como algo que esconder avergonzadamente, sino como medallas de honor, como testimonios de las batallas libradas y superadas? ¿Cómo creen que cambiaría nuestra forma de relacionarnos, de apoyarnos, de construir comunidad? Es una invitación muy poderosa, sí, a considerar que la sanación individual tiene siempre un eco colectivo. Cuando una persona emprende el valiente camino de reparar sus cicatrices para embellecer su ser, de alguna forma está dando permiso y encendiendo una luz de esperanza para que otros a su alrededor se atrevan a iniciar su propio viaje. Se genera como una onda expansiva de autenticidad, de compasión y de posibilidad. Tu sanación importa. Tu historia importa. Tú importas. Y para todas las personas que deseen seguir explorando estas y otras reflexiones tan valiosas del educador, psicólogo e investigador Jesús Peña Vázquez, bueno, les invitamos cordialmente a suscribirse a este canal, Mente y Aprendizaje. Y muy importante, a activar la campanita de notificaciones. Así se asegurarán de no perderse futuros análisis y comentarios basados en su importante trabajo. Ha sido un verdadero placer compartir esta exploración tan significativa sobre cómo transformar nuestras heridas en belleza y fortaleza. Muchas gracias por acompañarnos hoy. Hasta la próxima entrega de Mente y Aprendizaje.